Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 23 April 2021. Batang berita, Perintah Sarawak deka nyerinih manah agi sistem meri vaksin COVID-19 dikena mutarka penanggul bepadah ngagai penerima vaksin nya lebih agi sida ke diau ba menua pesisir. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, pekara nya deka dipadah ngagai perintah besai udah ti beratika penanggul ke nyadi bekenaka sistem MySejahtera. Sebab itu Kerajaan Negeri Sarawak akan mencadang kepada Kuala Lumpur supaya kita nak mengatur sistem ala Sarawak kerana keadaan di Sarawak lebih susah. Misalnya kalau kita as we move to the interior, then this issue will be becoming more and more serious. Perhubungan telefon sistem pun tidak mantap dan sebagainya. Jadi we are going to propose after looking at the hitch that we have this today and from the 19 di Sibu 70 lebih, 74 eh? 72 yang tidak datang, tidak dapat dihubungi juga. Jadi inilah kita nak elakkan supaya siapa yang sepatutnya mendapat vaccination waktu itu dapat vaccination. Iya bejaku munyi nya maya awak media udah ke ngabas program imunisasi COVID-19 renggat kedua di Kuching sehari tu tadi. Kelimpah ari nya, iya ti mega Chairman Komiti Penyegah Penusah Negeri JPBN Sarawak madah perintah besai udah besetuju ke peminta negeri untuk beli vaksin COVID-19 dikena nembuk ke program imunisasi COVID-19 ujung bulan Ogos tu. We have been talking to Kuala Lumpur. I went personally to visit YB Khairy to present our program and he is very supportive. I think you saw in the newspaper bagaimana punya komen. Dia pun telah memberi kelulusan kita untuk membeli vaksin. So we are now discussing with the relevant authority, relevant body, relevant people so that we can sort out bagaimana kita nak membeli vaksin untuk sebagai reserve kiranya ada masalah dari pembekalan dari Kuala Lumpur. Kita yakin Kuala Lumpur they have their supply schedule. Sitak Sibu udah berengkah ngatur program imunisasi COVID-19 renggat kedua kena 19 April tu tadi lalu ditangkan Sitak Kuching, Serian, Sri Aman, Betong, Kapit, Mukah, enggau Miri ke Belabuh sehari tu. Renggat kedua tu diperambu mujur meri vaksin ngagai 929,435 ikut penerima enggau 13 itik palan meri vaksin dikena bak selampur negeri nyentuk 30 April 2021. Berita nangkan ketu. Menteri Pemansang Orang Dagang Enggau Koperasi Tik Megak Kaban Parlimen Santubong, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah meri bantu barang pemakai ngagai peranak Taman Mesra Bako ke dia tu benuang berjalai ke atur mindah diteriat ke PKPD. Pemerinya diberi ngagai 846 ikut peranak menuanya kemari. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi madah bantuknya dianjung dikena nambah ke bantu ke udah diberi ngagai peranak genturung pendiaunya sebedau tu. Jadi saya sebagai ahli parlimen kawasan ini hanya menyumbang barang makanan tambahan ya, bukan perkara yang tu welfare punya makanan. Dah mencukupi sebenarnya, tapi jadi ada makanan basah yang disediakan yang mana mereka orang kampung boleh membuat masakan mereka sendiri. Kerana di dalam kampung walaupun mereka masih dalam rumah, bebas dalam rumah sendiri, tapi tidak bebas untuk keluar sesuka hati lah. Itulah Ia megak madah dekat Naka Allah meri bantu ngambil ke ngelempung tating penusah peranak genturung pendiaunya ke diatu. Berita di Bintangor, orang berkebun di Peliliah Meradong dekat Majak di Saup bak tuju nyungkak ke sektor bertanam bertupi bak peliliahnya. Kaban Kunsian Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuang Hing madah siku ari orang berkebun ke udang mujur bendar ianya Ting Sing Chiu ti tau nyadi ke contoh ngagai sidak ke bukai. So I hope pihak pertanian dan kerajaan negeri Sarawak can give him all the support he needs. By way of farm roads, bridges and things like that. Huh? And I hope Mr. Ting can be an anchor farmer for all the small holders in Meradong here. So with his help, hopefully can bring up the agriculture in Meradong district. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas kebun di Sungai Pidi, Meradong kemari. Ting maya dirandau madah ke diri endang bebendar ngemansang ke pengawa iya bekebun. Saya penat petani sini, saya Victor Ting. Saya buah biasa saya tanam sini, saya meja saya tanam tapai lah saya. Lepas tu saya tanam kurang orang tanam punya buah macam tu mawang, mango, eh tu manggis, saya tanam banyak lah. Durian memang semua orang suka punya, saya memang ada tanam juga lah macam ni. Saya memang saya tanam juga lah. Tapi durian bukan seperti untung lah. Tapi banyak memang banyak orang suka. Lepas tu semua barang saya buka macam ni jenis baru punya suka, saya juga ada try tanam lah. Result bagaimana saya belum tahu lagi, tapi saya rasa ada harapan lah. Saya cuba sedaya upaya tanam jadi petani yang berjaya lah. Okey. Berita nangkan ketu. Bala Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau KMKK dipinta semampai matau pengawak ngagak Projek Transformation Menua Pesisir RTP bak Menua Sida. Adun Sadong Jaya Aidel Lariwoo madah perkara tu berguna dikena nentu ke projeknya ukai seminat tembuk tang megak ngemantup ke ati peranak Menua Sida. Ia berjakuk munyinya maya dirandau udah ke ngabas taba projek mana Ketua Pekong, Bangunan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Semerak enggau bangunan SJKC Jemukan hari 3 tu tadi. Maya tu megak peranak menuanya ngenatai ke jakuk terima kasih ngagai Adel ke udah berbendar maik pemansang ngagai Sadong Jaya lebih lagi di Kampung Semerak. Nampung isi berita, tubuh sikut penyelam ti diriput ke Lenyau kena 17 April tu tadi mujur ditemu urung 23 batu nautika di Pulau Satang Besar, Kuching. Sapit Director Operation Maritim Negeri Sarawak, Kapten Maritim Yusri Yali, maya au media kemari madah. Sebenarnya orang berikan madah ke bisik tetemu ke tubuh Niang pukul 9 pagi kemari. Niang Ching Susian berumur 31 tahun dipadah kenyelam kediri sebedau tu. Pengawak ngigak Niang dipejalai ke ngenak 2 aset maritim Malaysia, 3 aset PPM, Raban Penyelam enggau 2 aset Opis Bomba Kelimpah Belak Disawap Agensi Maritim APM ngenak drone enggau bilun. Kita ingat ngagai berita COVID-19. Sarawak kemarin ngerikut 474 itik kes positif COVID-19 baru ti dirikut kenyadi di 28 pilihan menua. Nitia ke penerang media JPBN Sarawak, enggau nyak penyampau semua kes manggai ngagai 26,032 kes. Pelilih menua ke ngerikut kes baru bakati di Ayan Ketu. Siti kes naban kenyawa megat diriput kenyadi di Kapit, alai semua penyampau kesnya dia tu manggai ngagai 146 iku. Nambah kenyak pelilih lunduk berbaliknya di zon kuning, pelilih pakan berbalik zon oren, lalu Sri Aman pulai berbalik zon oren ari zon merah sebedau tu. Penerang media nyak megak madah siti kluster baru ia nyak kluster ICOM. Kuching ditemunya di Bepun Ari Pengawak Bergempuru makai lemai kena 13 April tu tadi. Kelimparinya PKPD dipejalai ke bak Kampung Rayang, Serian enggau Kampung Sileng Dayak, Lunduk berengkah 23 April nyentuh 6 Mei 2021. Nakak tu dulu edisi ngali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi, enggau bala kru Belitin. Berita ke sili agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawung bak portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.